tan reñido. Ay, na, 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 sin duda se ha confundido por tus miradas tan bellas. Na, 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 na. Ay, na, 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 por tus miradas tan bellas, tú al cielo has dirigido. Ay, na, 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 todavía guardo la flor de mis juguetes de niño. Ay, na, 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 ay, na, na, na. Ay, na, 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 de mis juguetes de niño. Todavía guardo la flor. Ay, na, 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 sin aroma y sin olor, pero conservo el cariño. Ay, na, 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 ay, na, na, na. Ay, na, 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 pero conservo el cariño de aquellas pruebas de amor. Si quiere que yo le explique en un verso a componer, con mucho gusto, don Enrique, yo lo voy a complacer. Pues muchas gracias por considerarme, por tomarme en cuenta para estos programas. Pero vamos a hablar un poquito del cuarteto. Era un cuarteto que se llamaba Los Tamaulipecos. En ellos participaban Manuel Sánchez en la quinta, Serapio Padrón en el violín y dos jaranas, que eran Lupe Amaro y Reyes Villela. Reyes Villela era de aquí de González, Manuel Sánchez era Limón, Lupe Amaro también de Limón, que ahora vive en Jicotencal, y Serapio creo que anda en el conjunto típico tamaulipeco. Ya son mayores de edad todos, pero en ese tiempo estaban muy jóvenes y era un cuarteto muy bueno, que inclusive Reyes de aquí de González constituyó un orgullo para los habitantes de aquí, porque pues fue contemporáneo desde nuestra juventud. Y en una ocasión me encontré yo en Tampico, en una tienda, a una persona comprando un disco, y que voy oyendo algunos versos que pues yo conocía aquí y habíamos divulgado bastante, ¿no? Y entonces cuando se lo compró una dama, y cuando se fue ella, yo le dije a la señorita que lo estaba atendiendo, me da el disco que compró la señorita, y dice, no puedo, dice, ya se nos acabaron todos. Me vengo para mi casa y voy a una donde vendían un periódico, vendían discos y vendían chucherías ahí, y me dice el encargado de ahí, dice, oye, tengo un disco nuevo que habla de aquí de González. Le dije, ¿cuál es, Ruiz? Y que me los va enseñando. Vengo y le platico a mi mamá, y me dice, cómpralos todos, sabiendo que, pues que ahí había algo nuestro, ¿no? Entonces voy, los traigo, se los llevo a ella, se los reparte a mis hermanos y les dice, miren lo que hay de allá. Dice, debe de ser satisfactorio para ustedes porque ya anda su hermano y esos detalles, ¿no? Entonces vengo y platico con Reyes. Le digo, pues te felicito, le dije, por el disco que grabaron. Dijo, sí, hombre, fíjate que grabamos y lo salimos, que es que el Oso Negro. Dice, nosotros somos Tamaulipeco, el cuarteto Tamaulipeco. Y me platica Reyes que inclusive que no les pagaron ni les dieron nada, ni siquiera ni un disco, y que nomás se fueron y que nunca se volvieron a saber de ese señor que los hizo llamar Oso Negro. Es muy decepcionado y se sentía medio incómodo él en su modo de hablar.